皆さんこんにちは。カフェトークブッククラブラジオのお時間です。 Hola, ¿cómo estás, Eriko? Estoy bien, gracias ということで、本日はメキシコからスペイン語とイラストレッスンを提供しているロマリー先生にお話をお伺いしていきます。ロマリー先生が最近読んだ本、そしてラテンアメリカ文化を垣間見ることができるおすすめの5冊についてスペイン語でお話ししていただき、私カフェトークのスペイン語担当のエリコが日本語で意味をお話ししていきます。ぜひ最後までお聞きください。ではまず最近読んだ本についてロマリー先生教えてください。Claro, de hecho, justo la semana pasada encontré una compilación de poemas bastante interesante que se relaciona muchísimo con la cultura japonesa y la mexicana. El título de este libro es Poemas para Otakus por la escritora, te repito el nombre, Paola Llamas. はい、実はちょうど先週日本文化に関するポエムのコンピレーションブックに出会ったところです。メキシコ人のパウラ・ジャマスさんという作家によるもので、タイトルはオタクのためのポエムと言います。Este libro de poemas para otakus es una colección que celebra la fusión entre la cultura mexicana y japonesa. オタクのためのポエムという本はメキシコと日本の文化の融合をたたえるコレクションとなっております。Especialmente el fenómeno otaku en mi país, en México. Los poemas exploran la nostalgia, identidad y comunidad de los aficionados mexicanos, entrelazando referencias de anime, manga y la vida cotidiana mexicana. 特にメキシコでのオタク現象というのを取り上げていて、アニメや漫画、それからメキシコの日常生活への言及というのを織り交ぜながら、メキシコ人のオタクファンたちのノスタルジーだったりアイデンティティ、コミュニティを掘り下げる内容になっています。Y la considero una obra única con un lenguaje fresco y accesible, pues captura la esencia de México y destaca la capacidad de la cultura mexicana para adoptar influencias extranjeras. この本は大変ユニークな作品で、臨場感ある親しみやすい言葉でメキシコにおけるオタク文化の本質を捉えていて、メキシコ文化が海外文化を受け入れることができるということがよくわかる本になっています。Entonces, como ilustradora, digamos que la poesía y la estética japonesa de este libro influencian mucho mi estilo artístico y representación visual de la cultura otaku, porque todos crecimos con personajes japoneses, en realidad aquí en México nos encanta. イラストレーターとしてもこの本に書かれている詩で感じる日本の美学にとても大きな影響を受けています。私たちは全員日本のアニメを見て育っていますし、メキシコ人は本当に日本文化が好きなんです。Y también cubre temas de amor, soledad y fantasía que están presentes en cada poema y que también están presentes en mis dibujos, pues embarca mucha de la sensibilidad de la cultura japonesa y mexicana unidas. またこの詩集に含まれる愛、孤独、ファンタジーというようなテーマというのが私が描く絵にも共通しているテーマとなっておりまして、メキシコ文化と日本文化の感性の融合というのを強く感じます。 Tengo un poema aquí preparado, si me dejas leerlo para ustedes y ya me dices qué opinas. ここで皆さんにちょっと聞いていただきたくって、その、詩集のうちの一部分を読み上げますので、ぜひ聞いていただけたらと思います。 Métela en arroz, ¿ok? Y el subtítulo de este poema es La persona que creó el 2D es un dios. タイトルは米に入れ。サブタイトルは二次元を創造した人は神だ。 Un grupo de señoras y yo hemos decidido hablar de cosas que importan, como envejecer fuera del tiempo, como las pieles se arrugan, pero el amor no. El cuerpo es un lugar extraño, lo que contiene, contener. Un grupo de señoras y yo amamos los músculos 2D y nos queremos mucho entre nosotras. Lo irreal y más real, a veces que la realidad misma, dice una. Detalles y precios, dice otra. Digo,
Un grupo de señoras y yo nos conocemos en la fantasía universal del amor. El símbolo del mismo, compartir pareja ficticia, es de nuestros recursos feministas favoritos. ある女性たちのグループと私は重要なことについて話すことにした。年を重ねるけど時間は過ぎない。肌にシワは寄るけど愛にはシワはできない。体とは不思議な場所、不思議なものを含む場所。私たちは二次元の筋肉を愛し、さらにお互いをもとても愛している。非現実は時に現実そのものよりもリアルであるとある人は言い、詳細と価格は DM でと別の人は言う。私は思う。この女性グループと私は愛という普遍的なファンタジーの中で知り合った。私たちの象徴である。架空のパートナーを共有することは私たちフェミニストのお気に入りの手段である。Este es un fragmento que habla mucho de la posición de la mujer al sentir esta emoción por algún personaje en especial y sentir que hasta estamos enamoradas de ese personaje ficticio y nos encanta compartirlo con amigas y nos encanta decir Goku, no sé, pero el mensaje es muy bonito. はい、これは二次元のキャラクターを愛する女性の気持ちを切り取っていて、私たちはそのキャラへの感動とかいかに恋しているかというのを仲間同士でシェアするのが本当に楽しいんですね。例えば「僕好きだよ」とか、なんとか、この詩がですね伝えるメッセージというのはとても美しいと思います。Incluyendo el que acabo de mencionar, el de poemas para otakus, digamos que tengo 5 más. ただいま紹介したオタクのためのポエムの他にも今日は他に5つご紹介するスペイン語の本があります。Sí, para mí es una colección personal de libros en español para compartir y hablar sobre la importancia de entender el estilo del autor y el género del libro en la literatura latinoamericana, pues el español es bastante versátil y puede cambiar mucho dependiendo de cómo lo interpretes. 私にとっては今日ご紹介する本がラテンアメリカ文学の作家とかジャンルの特徴を理解する上でぜひ皆さんと共有したいと思った個人的なラインナップになります。スペイン語というのは本当に多彩な言語で解釈によって大きくその印象が変わるということがあります。Entonces, antes de escoger un libro y antes de mencionarles mis títulos, me gustaría recomendarle a la audiencia hacer un poco de investigación sobre el escritor y el contexto del libro, pues eso realmente puede mejorar la experiencia y enriquecer el vocabulario a medida que avanzas. ということでこれからその本をご紹介したいと思うんですが、その前にまずですね読む前に、おすすめしたいのはその作家についてのバックグラウンドですとかその本のあらすじというのを、読む前に事前に、ちょっと調査していただくと。そうしたことでその後の、読書体験というのが非常に豊かなものになりますし、事前に語彙を確認するということもできますので、ぜひ事前に内容を確認していただくことをお勧めします。El libro de Supernaturalia, de hecho, es una de mis clases de lectura compartida en Café Talk. Y lo que hago es que los acompaño en la lectura. No vamos a leer todo el libro en una clase, sino quizás unos cuantos párrafos. まず1冊目はスーペルナトゥラリアという本です。これはカフェトークのレッスンでも提供していまして、一緒にその本を読んでいくという内容になっているんですが、全てを読むというわけではなく、そのうちの1小節を切り取って一緒に読んで読解をしていくというような内容になっています。Donde yo pondré atención a tu pronunciación, a que estés de verdad comprendiendo el mensaje y pues estaría apoyándote en una tipo conversación donde el estudiante y yo podemos expandir en nuestras ideas y nuestras opiniones. そして読みながら発音もしっかり聞いて改善していきますし、正しく本当の意味を理解しているかというのをちゃんと見ながら
最終的には一緒に会話をしてお互いの感想や意見を広げていくというようなレッスンの内容になっています。El primer libro, como acabo de mencionar, es una colección, Supernatural, es una colección de relatos escrita por la autora mexicana Norma Muñoz Ledo. スーペルナトゥラリアなんですけれども、こちらもメキシコの女性作家であるノルマ・ムニョス・レドさんが書いた短編集になっています。Que explora el mundo de lo sobrenatural con elementos de mitología, leyendas urbanas y folclore, tejiendo misterio y terror también en cada historia. そしてこの短編集には神話、都市伝説、民間伝承といった要素が取り入れられていて、そういった超常現象の世界というのを探求して、それぞれのストーリーに謎とそしてちょっと怖さがあるような、そんな短編集になっています。A través de sus relatos, la autora invita al lector a adentrarse en diferentes aspectos de lo paranormal, desde fantasmas hasta brujería, utilizando un estilo cautivador y una narrativa rica en detalles que sumerge al lector en atmósferas misteriosas. それぞれの短編がこの作家の語り口によってですね、非常に不穏で神秘的な雰囲気というのにしっかりと浸らせてくれるような、非常に凝った、細かいところをしっかりと描写している素晴らしい描写の本になっています。Como ilustradora, esta obra de ficción me inspira bastante a explorar el mundo del misterio y lo sobrenatural en ilustraciones. Y los relatos de Muñoz Ledo sobre fantasmas, criaturas fantásticas y demás influye bastante en la representación visual y las atmósferas de mi arte. イラストレーターとしてもこのフィクション作品にですね、非常に大きな影響を受けておりまして、この神秘的な超常現象の世界を通じてそこに出てくるお化けとかファンタジーの生き物、などのその描写でですね、私のアートの映像的全体の雰囲気としても大変大きな、影響を受けています。Entonces también de eso podemos aprender si es que queremos desarrollar nuestra creatividad o nuestra imaginación cuando dibujamos. なのでスペイン語の勉強だけではなくて絵を描く人にもぜひ読んでいただきたい本で、想像力ですね、作る方の想像力とそして想像する力というのを養える本になっていると思います。Otro libro que también es muy importante para la cultura mexicana y es bastante ancestral es el Popol Vuh. 次にご紹介する本ですが、メキシコ文化にとって大変重要な本になります。Que es, en este caso, con el que yo cuento, es una adaptación de Albertina Saravia. Hay bastantes adaptaciones del Popol Vuh porque es un códice ancestral de los mayas de muchísimos años. 今回ご紹介するポポルブフはアルベルティーナ・サラビアという作家のバージョンになりまして、これはマヤ文明の聖典の現代的な翻訳になっていまして、さまざまな作家がこれまでにこの現代的な本案というのを出している非常に古い本になります。El mensaje o el contenido es, digamos, un texto sagrado para nosotros, porque aparte de darnos bastantes historias cortas de los dioses y la mitología de aquellos tiempos, incluye ilustraciones basadas en los códigos mayas antiguos. この本のメッセージ、内容は私たちにとっては聖なる文章というふうにも言ったりするんですけれども、その時代の神様、神話についての短いストーリーの他に、マヤ聖典に基づくイラスト、古い挿絵も、多く含まれています。Y todo el libro se enfoca en las aventuras de la creación del mundo. Te platica de cómo se creó el mundo desde la cosmología maya y las aventuras de dos gemelos que son Hunahpu e Ixbalanque.
でこの本で全体的に語られていることとしては、どうやって世界が作られたか、マヤの宇宙論に基づいてどのようにその世界が創造されたかというのが、書かれているわけなんですけれども、そこに出てくる、2人の双子がいます。1人はフナプで、もう1人はイクサバランケという名前の双子の物語が出てきます。Si lo comparamos con la cultura japonesa un poquito, Hunahpu es la representación del, digamos, como el yin y el yang, como el sol y la luna. Entonces estos dos gemelos viven aventuras y tienen, digamos, conexión con otros dioses de una manera única y nos hace comprender un poquito más de qué es lo que inspira nuestra cosmología ancestral. その双子を、日本の文化と少し比較すると、陰と陽、太陽と、月といったような非常に対照的な、人物像で、その2人が神様たちと交流したりするようなストーリーを通じて、その時代の古い、宇宙論というのを理解できるようになっています。こんにちは。お話が盛り上がっているところですが、ここでカフェトークの際から、今回のブッククラブ図書室ピックアップ図書とイベントのお知らせです。今回のピックアップ図書は、スペイン語講師、ボリビア在住アリソン先生からご紹介いただいております。先生はカフェトークでスペイン語の他に、英語、アロマセラピー、そしてコーチングなどのレッスンを提供しています。今回ご紹介いただいたのは、アメリカの人気コンサルタントのサイモン・シネックさんの書いた Start with Why という本です。日本語版は Why から始めよう。インスパイア型リーダーはここが違うという題名となっております。こちらはどんな本なのでしょう。原書は英語で、いただいたコメントはラジオページに掲載しております。ラジオでは日本語に訳した先生からいただいたコメントをご紹介いたします。サイモン・シネックのStart with Why は、仕事だけでなく自分にとっても努力する上で目的とモチベーションがいかに大切かを掘り下げた素晴らしい本です。なぜ、どのように、何をするのかという作者の提案するゴールデンサークルのコンセプトは非常にわかりやすく、人や組織の動機や価値観をよりよく理解するのに役立ちます。この本は自分がなぜこんな行動をしたかと考えることで自分を理解し、それが充実感と成功につながる可能性をわかりやすく書いてあります。自己啓発やリーダーシップに興味のある方にぜひおすすめの本となっております。なかなか骨のありそうな本ですね。こちら日本語訳も出ております。英語に合わせて日本語版もリンクを貼っておくので、ぜひご興味がある方は読んでみてください。本日はお付き合いいただきありがとうございました。初のスペイン語ラジオいかがでしたでしょうか。これからも随時カフェトークならではの多言語での放送をお届けできたらと思っております。それではロマリー先生をお迎えした第5回ブッククラブラジオはこちらでお別れとなります。あと3冊は次回の放送でお届けします。皆様お楽しみに。この配信はいつもの生活に世界のスパイスをカフェトークのエリコとサエがお送りしました。ありがとうございました。